Tékniku operadór hamutuk na'in 50 partisipa treinamentu kona-ba instalasaun planta oksijéniu, utilizasaun no operasaun iha Horex Baucau, ne'ebé hala'o iha Sentru Saúde Trilolo, Vila Antiga. Diretór Apoiu Diagnóstika no Terapéutiku Horex, Alcino Timóteo Gaio esplika, treinamentu referida hala'o durante loron lima ho objetivu atu hasa'e koñesimentu funsionáriu ligadu ho oksijéniu, hala'o husi parseiru dezenvolvimentu Atlas Copco, no hetan apoiu husi kooperasaun entre Ministériu Saúde no UNICEF Timor-Leste. Ba fó tempu ne'ebé di'ak para atu aprende husi ita-nia enjeñeiru sira mai husi kompañia Atlas Copco. Atu nune'e wainhira kuandu sira entrega hela mai ita, ita bele, be sira, ita bele utiliza didi'ak, no halo operasaun ho di'ak para hodi nune'e ita bele distribui ba ita-nia fasilidade saúde, liuliu Hospital Horex Baucau, no mós iha rejiaun leste, hanesan Lospalos, Viqueque. Alcino Gaio relata, treinamentu referida bainhira finaliza sei atinje pontu tolu, hanesan instalasaun planta oksijéniu, métodu utilizasaun no operasaun, mezmu atuál, fatin oksijéniu iha Horex Baucau seidauk utiliza tanba kondisaun ne'ebé sei menus hanesan infraestrutura no fasilidade. Iha fatin hanesan, Diretora Jerál Interina Servisu Ospitalár Santina Gomes hateten, kooperasaun UNICEF hala'o iha tinan 2023, bainhira Timor-Leste hasoru pandemia COVID-19, ho objetivu asegura oksijéniu iha Horex Baucau durante oras 24. Ministériu Saúde nia objetivu klaru, atu asegura disponibilidade oksijéniu durante 24 horas iha loron hotu. Jere husi ekipa Horex rasik. Liuhusi formasaun ida-ne'e, Ministériu Saúde harii hela ospitál nia independénsia ba iha produsaun oksijéniu médiku. Entretantu, partisipante na'in 50 ne'ebé tuir treinamentu referida mai husi munisípiu haat, kompostu husi Viqueque, Lautém, Tékniku Nasionál Dili no Baucau. Enkuantu iha munisípiu Baucau, totál tékniku operadór oksijéniu hamutuk na'in 10.